TF. TF long live. Long live, long live. TF long live. Long live, long live. TF long live. Long live, long live. TF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Dhalai District TF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Dhalai District TF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tini pandao jotono bodol bodol phai bai de. Phai bai de, phai bai de. TF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ranjita Tripura ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini council chairman ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Belai belai chini committee ni bwkhaktwi Da Sukuram Dolno hambai, gan khwnathothok rwchabwi khwnarwmani bagwi. Tabuk chwng tai kaisa base risarwi borom rwna thangwi tongo. Bini loge loge chwng paithago sanai chini Subhamon Tripura, General Secretary, TF Central Committee. Bonobo chwng borom rwwi lamsoknai. Jotono yapha khorokdi. Khorokdi kotor khai. Chini chati mwchwngmani panda bo je part abo samung bwtang pai. Twiwi tabuk chwng choba khlai tongo. Mo chobano success khlaina hwnwi, mo chobani naharmung, mo imangno mukthang khainani bagwi sara Tripura romwino tabuk jebabe sebukrok nokhorwi tongo. Tini mo Koromsara, mo community hall bo bini kaisa sakhi. Ang aswk kok kolok sagraliya, kormochari songothon tamoni bagwi khaina nang? Tripura hasteo ha kotor Bharoto kwbangma kormochari songothon tongo. Chini mo regional philosophy, ancholikotobad ebong Tiprasano mwthangna bagwi o hani bwsarok Tiprasani thangnani lamano kwrak khainani bagwi chwng onek bosor swkango kwbangma kormochari songothon nugo. Jora kaisa chwng TUK swlaiwi, TUJ swlaiwi, Tripura Sundri Nari Bahini hwnlaiwi, TSF khlaiwi chwng choba khlaimani bini suphol thansa khe andolon khaimani bini phosol obo chwng mankha. Tabukbo thik kormocharini daitto, kormocharini bhumika, kormocharini toma toma khlaithai. Bono to bar bar repeat khai kunu lab kwrwi, jora nosto khai. Chini borom gwnang je chairperson details tabuk present political scenario o nokni bwskango khub kaham kheno briefing khailangkha. Jotto netritworok kahamno jukti songoto kok salangkha ebong ang bo sanai. Ao, tabuk mo jorao chwng kwtal khaiwi choba chengnani nang tongkha. Mo choba chwng biswas khlaio, 100% mo choba success wngnai. Karon jora kaisa onek kuthuk choba tongmani, tabuk chwng jeta minimum swsasito jela porishod hwnwi phano je aswk chini hano kaisa kobos hai khe narwgwi chwng rokha khai tongmani. Autonomous District Council, je council Tripura ni Bidhan Sabha o achaiya. Je hothat khai Delhi ni phaimani pore Chief Minister pod yakarmani yagulo Tripura rajyoni rajniti uttal pattal wnglaikha. Marxbadi Communist Party rok bishes khlaiwi tabukbo jaga jagao Ganamukti Parishad ni sommelon khlai tongkho. Tabukbo bongni TYF siklarokno montro rwui tongkho. Tabukbo sara Tripura o Communist Party no dakhor bokhorok Tiprasarok tabukbo Communist Party ni ani bektigoto uansukmani bul phano mano. Tabukbo Communist Party ni yarung tongkho. Jottoni se bipod mo Communist Party. Chwng 4 bosor age samani kok tabuk srai srai nango. Onnanno dol baimani naithoknai, IPFT dol baimani, chini dol baimani sai teibo sitara wngnai, chwng kono ostro chalokya, automatically no IPFT baimani sitramani chini jaga hamliya. Kaje uanama singcha, mo tabuk purapuri RSS ni kok bai mo Bharatiya Janata Party choli tongo. Chwng aswk kok tolani kok sana muchungya. Duniya chwng onek somoyo sajakya. BJP party no obo jodi Bangali jati party hinkai kono bul wngla. Boni karjokolap 100% bertho. Puropuri bam nini BJP IPFT jot sorkar bertho wngmani karoneno rajyoni borokni mokolno onnodike rohorna bagwi BJP kendriyo netritwo ottonto koushol khaiwi obo khai tongo. Bwskango tewaisa jodi rajyo sorkaro Tipra Motha sharing khaimaya hwnkhe chini bipod tebo phainai. Boni bagwino kormochari je uddesho khaijakha, nongni kendro committee, district committee, block committee formation khaimani pore nischoi norok kendro committee ni circulation follow khainai, tamo tamo policy khaijakha, kendro, block, district jotono thansa khai kok salaiwi, phan rwlaiwi, bwkha kwsrang khaiwi, thansa khaiwi samung khaikha hwnkhe Tipra Motha nongni parents party, Tipra Mothani chobano tebo kwrak khainani bagwi kormocharini ottonto sohojogita nango, kormocharini antorik ekdom bwkha bai nongni chubachu nango, kha khaio norok mo Dhalai district o Bharatni Lok Sabha o bill upasthapon khaiwi, Rajya Sabha o sarbosammoti krome khaiwi, Delhi ni Bharatni Songbidhano songsodhon khlaiwi, jora kaisa Songbidhano se kwrwi, obono Songbidhan songsodhon khlaiwi, jora kaisa chini ancholik dolrok choba khlaiwi success khlaikha, sei jagao obo clear poriskar Songbidhano sajak tongo, bar bar ang oboni bini clause, section sana naliya, jehetu Songbidhano tongo. Bharatborsho rajyo swbai mano, kwtal rajyo gothon khai mano, Bharatni Songbidhano kwtal rajyo gothon khainani tamoni tamoni karone artho samajik unnoyon, nirapottani sarthe, identity ni sarthe jehetu clear message tongo, jehetu clear indication tongo Songbidhano, sehetu tabuk jehetu Songbidhan gwnang, teibo kwrak ancholik dol jottoni khachuksa, Bubagra jehetu soyong bachajak, rajani thwi bai takjak, rajani bwsa tongo, chini mo Songbidhanni 2 tai 3 dara bo chwng choba khlaiwi success khlainai, o success yasak jora jotto sebukrok norok logi rwo hwnwi ang norok thani asa prokash khaio. Takhurok bukhurok amchai sikang chini borom gwnang MDC bo salangkha, tabuk Tripura hasteo uanama singcha kaisa ani je study o, ani je review kaisa phai sokpaikha, bar bar, bar bar ancholik dol IPFT ni je obostha, oboni swkang kwbangma chwng ancholik dol khlailaiwi, ancholik dol ma swbaimani, thansa manglaimani, tabuk kaisa thansa phai sokpaikha, mo kintu ottonto uanama singcha. Bharatborshoni Tripura hasteo tabuk je jatiyo dol rajniti khlai tongnairok kaisa diplomacy khai tongo, sorojontro khlai tongo, Tiprasarokni bwkhao jahate ancholik dolni kono permanent stability, permanent sthayi jahate tongriya khainani kaisa kaida wngwi tongo. IPFT dui bak wngwi thangkha. Tini Tripura hasteo bo Tripurani rajnitini ekta ochol, ekta tamni bono rajniti osthir obostha ebong thangnai 2018 salo je bororok IPFT no onek asha borsa khlaiwi kaisa jaga achuk.